qulub, dan manfaat hakiki dari ilmu itu adalah memberikan bekas yang baik di dalam hati. Beliau yang mulia Imamul Habr Al-Qutb Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih radhiyallahu anhu merupakan suri tauladan yang sempurna dalam mengamalkan ilmu-ilmu yang diiringi dengan adab, dan pernah diceritakan di saat yang mulia Imamul Habr menempuh ilmu kepada salah satu guru beliau yang ternyata beliau pernah ceritakan di saat yang mulia Imamul Habr menempuh pendidikan beliau kepada salah satu guru-guru di antara guru beliau, tiba-tiba beliau mendapatkan teguran dan peringatan keras dari sang guru. Dengan tulus tanpa membela diri beliau terima teguran dari sang guru, dan akhirnya sang guru mengetahui bahwa beliau tidak melakukan sesuatu tersebut. Sang guru minta maaf kepada beliau Imamul Habr, dan Imamul Habr berkata, "Wahai sang guru, walaupun Anda menampar saya dengan sandal Anda, saya tidak akan marah atau tidak akan kecewa kepada guru tersebut." Itulah adab dari Imamul Habr Al-Qutb Dr. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih. Beliau yang mulia Imamul Habr Al-Qutb Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih bukan hanya sosok yang sempurna dalam ilmu dan adabnya, akan tetapi beliau juga merupakan sosok yang sempurna dalam kecintaan kepada baginda besar Nabi Muhammad SAW. Seperti yang pernah beliau sampaikan, "Lau amarani Nabi an aqtula auladi laqatatuhum." Seandainya Nabi menyuruh saya untuk membunuh anak saya akan pasti membunuh anak saya. Hal ini membuktikan akan tingginya kecintaan dan mahabbah besar kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, yang melebihi kecintaan beliau kepada diri sendiri beliau dan kepada keluarga sekalipun. Beliau juga pernah berkata, "Inna rajula muta'alliqu bin Nabi." Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar di dalam hatinya terdapat cinta besar kepada Nabi Muhammad SAW, yafdi biruhihi wa bimalihi li Sayyidina Muhammad, maka dia pasti akan korbankan roh serta hartanya kepada Nabi besar Muhammad SAW. Dan beliau yang mulia Imamul Habr Al-Qutb Dr. Habib dan mulia Al-Imam Al-Habr Al-Qutb Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Faqih memberikan kabar gembira kepada mereka yang pernah duduk menimbah ilmu kepada beliau dengan ucapan beliau, "Haula'i alladhi yata'allamuna al-ilma 'indi idza lam yakunu ulama yakunu aghniya." Mereka yang sungguh-sungguh menimba ilmu kepadaku, mereka pasti akan jadi ulama atau menjadi orang kaya raya. Amin ya rabbal alamin. Kabar gembira ini juga sejalan dengan apa yang pernah diucapkan oleh Wali Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, "Sayakhruju minka arba'una alfa ma baina alimin wa tajirin." Engkau yaitu Imamul Habr akan menghasilkan 40.000 murid, di antara mereka bisa menjadi waliullah dan bisa menjadi orang kaya. Ij'alna minhum ya Rabb. Dan di antara serpihan unta yang mutiara hikmah dari Al-Hafidz Al-Musnid Al-Habib Abdullah bin Faqih radhiyallahu anhum, beliau pernah berkata menyampaikan tentang keadaan manusia di zaman ini, "Asafan qala ahlul baqa'i min khasyatillah fi hadzal zamani." Betapa mirisnya sedikit sekali orang-orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala di zaman ini. Dan dalam untayan lain beliau menerangkan tentang kelompok manusia, "Al-hizbu hizbani, hizbullah wa hizbus syaitan." Kelompok itu ada dua, kelompok Allah Subhanahu wa taala dan kelompok syaitan. Dan beliau yang mulia Al-Hafidz Al-Musnid Habib Abdullah bin Faqih radhiyallahu anhu juga menerangkan tujuan hidup dunia dengan ucapan beliau, "Hadabul haya'i syai'ani li ma'rifatillah wa li ma'rifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Tujuan hidup hanya dua, yaitu hanya untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala dan mengenal baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau memberikan kabar gembira kepada mereka yang memiliki hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan senantiasa senang membasahi mulut mereka dalam menyebut salam wassalam kepada Sayyidil Anam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man kasura minas salati wassalami ala Sayyidina Muhammadin atalallahu umrahu wa wasa'a rizqahu wa hada fikrahu wa sakana qalbah." Barang siapa yang memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
niscaya Allah akan panjangkan umurnya dan luaskan rizkinya dan tenangkan pikirannya dan tentramkan hatinya. Amin amin ya Rabb. Inilah serpihan kecil dari segudang mutiara hikmah yang bisa Al-Fakir sampaikan dari dua permata terbaik yang Allah anugerahkan keberadaan beliau kepada kita semua. Semoga kalam-kalam hikmah ini bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Adlubul afwa 'alal itala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظم الفكر من دراره الأوصاف المحمدية أكودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة وسيلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحد الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. وهل حضرتك بربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا سكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا تقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من